Bienvenue dans cette prière puissante qui va t'apporter paix et réconfort. Si tu écoutes cette prière avec foi, elle transformera ta vie. Avant de commencer, abonne-toi et active la cloche pour recevoir chaque jour une nouvelle prière inspirante. Ô Père céleste, en cette nuit où mon cœur est troublé, je viens me réfugier sous ton aile. Le poids des épreuves semble écraser mon âme et les doutes tentent d'étouffer ma foi. Pourtant, je sais que tu es là, présent même lorsque tout paraît sombre. Tu es le Dieu qui restaure, qui relève et qui transforme les cendres en beauté. Seigneur, je t'apporte tout ce qui me pèse ce soir. Mes larmes, mes peurs, mes blessures profondes, je les dépose à tes pieds. Tu es celui qui voit au-delà des apparences, celui qui connaît chaque cri silencieux de mon cœur. Dans mon humanité fragile, je ressens parfois l'abandon, la solitude et le découragement. Mais ta parole me rappelle que tu ne m'as jamais oublié. Lorsque tout s'effondre autour de moi, je choisis de me tourner vers toi. Ta parole me dit en Psaume 34, 19, « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. » Ce verset est mon ancre, mon refuge dans la tempête. Oui, Seigneur, même quand tout semble perdu, tu es là, prêt à restaurer ce qui a été brisé. Dans cette nuit paisible, je veux déposer mes fardeaux entre tes mains. Je te donne mes échecs, mes regrets et mes pertes. Je te confie mes combats intérieurs, mes luttes secrètes et mes blessures invisibles aux yeux des hommes. Car toi seul es capable de redonner vie à ce qui semble mort. Seigneur, tu as déjà relevé tant de personnes avant moi. Tu as restauré Job après sa souffrance. Tu as redonné espoir à Joseph après ses années d'emprisonnement. Tu as relevé Lazare du tombeau quand tout semblait fini. Pourquoi serais-je une exception à ta grâce? Je choisis de croire que mon histoire n'est pas terminée, que ce que je traverse aujourd'hui n'est qu'un chapitre et non la fin du livre. Tu es le Dieu qui écrit des fins glorieuses, qui transforme les larmes en rivières de joie. Seigneur, aide-moi à patienter dans l'épreuve. Parfois, mon cœur veut des réponses immédiates, mais je sais que tes plans sont parfaits et que ton timing est divin. Ésaïe 60, 22 dit « Moi, l'Éternel, je hâterai ces choses en leur temps. » Cela signifie que tout ce que tu as prévu pour moi arrivera en son temps parfait. Alors, je te fais confiance ce soir. Je refuse de laisser la peur dominer mon esprit. Je refuse de me laisser submerger par l'inquiétude. Je choisis la paix que toi seul peux offrir. Merci Père, parce que même quand je ne ressens rien, tu es en train d'agir. Même lorsque je ne vois pas d'issue, tu ouvres un chemin. Même lorsque tout semble perdu, tu prépares quelque chose de grand. Je me repose en toi dans la certitude que demain portera les marques de ta fidélité. Seigneur, alors que la nuit enveloppe le monde de son silence, je médite sur ta fidélité. Tu es le Dieu des secondes chances, celui qui reconstruit les ruines et restaure les cœurs brisés. Lorsque mes forces faiblissent, tu es là pour me relever, me porter et m'entourer de ton amour inébranlable. J'ai souvent voulu comprendre les épreuves qui jalonnent mon chemin, cherchant à déchiffrer chaque douleur, chaque perte, chaque détour. Mais ce soir, je choisis de déposer mon besoin de contrôle à tes pieds. Je reconnais que tes pensées sont plus élevées que les miennes et que ton plan dépasse ma compréhension limitée. Seigneur, lorsque je regarde ma vie, je vois des chapitres de souffrance et d'incompréhension, mais je veux croire que chaque page de mon histoire a un sens entre tes mains. Tu es l'auteur de ma destinée et je te fais confiance pour écrire un avenir rempli d'espérance. Dans la Bible, tu as transformé des situations désespérées en miracles éclatants. Tu as changé la captivité de Joseph en une destinée royale. Tu as fait d'Esther une reine pour sauver un peuple. Tu as donné à Ruth un avenir qu'elle n'aurait jamais imaginé après avoir tout perdu. Pourquoi douterais-je que tu peux faire la même chose pour moi? Seigneur, en cette nuit, je choisis l'abandon total entre tes mains. Même si mon cœur est brisé, je t'offre chaque morceau. Prends ce qui est détruit et reconstruis-le selon ta sagesse. Seigneur, en cette nuit paisible, je prends un moment pour méditer sur tes promesses éternelles. Tu as dit en Jérémie 29, 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Cette parole me rappelle que, même lorsque je traverse des vallées sombres,
Tu es déjà en train de préparer mon relèvement. Mon âme, repose-toi en Dieu, car il est fidèle. Même si aujourd'hui tout semble brisé, je refuse de me laisser envahir par le désespoir. Je crois que tu es le Dieu des commencements nouveaux, celui qui fait jaillir des rivières dans le désert et qui ouvre des chemins là où il n'y en avait pas. Seigneur, je me souviens des temps où tu as déjà restauré ce qui semblait perdu. Je me rappelle des batailles que tu as déjà remportées pour moi, des miracles que j'ai déjà vus de mes propres yeux. Pourquoi douterais-je aujourd'hui? La douleur que je ressens maintenant n'est pas la fin de mon histoire. Tu es en train de travailler dans l'invisible, tissant une destinée bien plus belle que ce que je peux imaginer. Je refuse de laisser la peur dicter ma vie. Ce soir, je déclare que je suis un enfant de Dieu, aimé, restauré et destiné à un avenir glorieux en toi. Seigneur, aide-moi à ne pas abandonner au seuil de ma bénédiction. Donne-moi la patience d'attendre ton timing parfait, la foi de croire même quand tout semble aller à l'encontre de mes attentes et la paix qui dépasse toute compréhension. Je sais que tu agis et que tu as déjà préparé mon relèvement. Ce soir, je dépose toutes mes craintes, mes doutes et mes blessures à tes pieds. Je choisis la confiance. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Je choisis de croire que ce qui semblait perdu sera restauré au centuple. Merci Seigneur, car tu es bon et ton amour dure à toujours. Seigneur, alors que cette nuit s'approfondit, mon âme s'apaise dans ta présence. Il y a tant de choses que je ne comprends pas, tant de questions sans réponse qui résonnent dans mon cœur. Pourtant, ce soir, je ne veux plus chercher à tout expliquer. Je veux simplement me reposer en toi, comme un enfant qui trouve refuge dans les bras de son père. Je sais que tu es à l'œuvre, même lorsque je ne le vois pas. Ton silence n'est pas une absence, et ton apparente inaction n'est pas un abandon. Comme un semeur plante une graine dans la terre, laissant le temps faire son œuvre avant d'en voir les fruits, tu travailles dans le secret de mon cœur, préparant une moisson abondante. Tu es le Dieu des saisons. Il y a un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser. Ecclésiaste 3, 4. Si aujourd'hui je traverse une période d'épreuve, je choisis de croire que la saison de la restauration viendra. Ce que l'ennemi a tenté de détruire, toi Seigneur, tu le relèveras encore plus fort. Dans la Bible, combien de fois as-tu transformé des moments de désespoir en triomphe? Lorsque les Israélites étaient pris au piège entre la mer Rouge et l'armée de Pharaon, ils pensaient que tout était fini. Mais tu as ouvert un chemin là où il n'y en avait pas. Exode 14, 21, 22. Quand Lazare était mort depuis 4 jours et que tout le monde avait perdu espoir, tu l'as rappelé à la vie d'une seule parole, Jean 11, 43, 44. Seigneur, je me tiens ce soir comme ces hommes et ces femmes de la Bible, au milieu de ma propre mer Rouge, devant mon propre tombeau scellé. Mais je refuse d'abandonner. Si tu as fait ces miracles hier, tu es capable d'agir encore aujourd'hui. Je crois que ma délivrance est en chemin. Même si mes yeux ne voient pas encore la réponse, mon cœur sait que tu as déjà agi. Même si mes oreilles n'entendent pas encore le bruit du changement, mon âme perçoit déjà le frémissement de ta main en mouvement. Je choisis la foi plutôt que la peur. Seigneur, renouvelle mes forces. Parfois, la fatigue spirituelle est plus pesante que la fatigue physique. L'attente, les épreuves, les déceptions successives peuvent me faire vaciller. Mais je me rappelle cette vérité. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Ce soir, je te remets ma lassitude. Je te remets mon impatience. Je veux marcher dans la certitude que tu es en train de préparer une percée pour moi. Je refuse de me laisser abattre par l'inquiétude. Je refuse d'écouter les mensonges qui me disent que rien ne changera. Mon Dieu est un Dieu vivant, un Dieu qui renverse les murailles, un Dieu qui ouvre les prisons, un Dieu qui donne une issue même dans l'impasse. Seigneur, je proclame ta victoire sur ma vie. Je proclame que ce qui semblait fini va renaître. Je proclame que mon témoignage sera grand, car c'est toi qui écris mon histoire. Seigneur, alors que cette nuit avance et que tout semble silencieux autour de moi, je ressens profondément ta présence. Dans ce calme, je réalise à quel point tu es proche, même quand tout paraît sombre. Ton amour est une lumière dans la nuit,
un refuge pour mon cœur fatigué. Je veux m'abandonner pleinement à toi. Trop souvent, j'essaie de comprendre, de contrôler, de trouver mes propres solutions. Mais ce soir, je dépose mes armes. Je cesse de lutter avec mes propres forces, car je sais que c'est toi qui combats pour moi. Comme tu l'as dit à Moïse, l'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Exode 14, 14. Seigneur, enseigne-moi la patience. Apprends-moi à te faire confiance sans chercher à précipiter les choses. Tu es le Dieu du temps parfait, celui qui fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste 3, 11. Même si mon miracle semble tarder, je choisis d'attendre avec foi. Je me souviens de Job, cet homme qui a tout perdu en un instant. Ses enfants, ses richesses, sa santé. Pourtant, il n'a jamais cessé de te faire confiance. Et à la fin de son épreuve, tu lui as rendu au double tout ce qu'il avait perdu. Job 42, 10. Si tu l'as fait pour lui, je crois que tu peux aussi agir puissamment dans ma vie. Seigneur, je veux que mon cœur demeure ferme dans la foi. Je refuse de douter à cause des circonstances. Je proclame que ma situation actuelle n'est pas mon destin final. Je suis en chemin vers une restauration plus grande que ce que je peux imaginer. Quand Jésus est mort sur la croix, ses disciples ont cru que tout était fini. Ils étaient désespérés, effrayés, croyant que l'histoire s'arrêtait là. Mais ce qu'ils ne savaient pas, c'est que 3 jours plus tard, tu allais accomplir le plus grand miracle de tous les temps, la résurrection. Ce soir, je crois que tu es le Dieu des résurrections. Tu peux redonner vie à ce qui semble mort en moi. Mon espoir, ma joie, mes rêves, mes relations brisées, tout peut renaître sous ton souffle. Seigneur, je veux m'attacher à tes promesses et non à mes peurs. Ta parole est mon fondement inébranlable, mon ancre dans la tempête. Peu importe ce que je ressens, je sais que tu es fidèle. Alors, je te loue à l'avance pour la victoire qui vient. Je te rends grâce, non pas seulement pour ce que tu as déjà fait, mais pour tout ce que tu es en train de préparer pour moi. Je suis certain que mon histoire n'est pas terminée et que tu écriras une fin glorieuse. Seigneur, alors que nous atteignons la fin de cette prière, je veux prendre un moment pour te remercier. Merci pour ta présence constante dans ma vie, même dans les moments d'incertitude. Merci d'être mon refuge, mon soutien et mon guide. Ce soir, je m'approche de toi avec un cœur ouvert, prêt à recevoir ce que tu as préparé pour moi. Je reconnais que la vie peut être pleine de défis, mais je choisis de les voir comme des occasions de grandir et de me rapprocher de toi. Chaque épreuve est une opportunité de renforcer ma foi et de découvrir ta bonté. Quand je fais face à des tempêtes, rappelle-moi que tu es le maître des vagues, celui qui calme la tempête d'un simple mot, Marc 4, 39. Seigneur, aide-moi à garder mes yeux fixés sur toi. Dans les moments de doute, fais grandir ma confiance. Apprends-moi à te chercher avant de chercher des réponses. Dans le silence, donne-moi d'entendre ta voix douce et rassurante. Je sais que, même si je ne peux pas voir le chemin, tu es là, m'illuminant à chaque pas. Je proclame que, même lorsque tout semble perdu, tu prépares quelque chose de grand dans ma vie. Tu es un Dieu qui prend plaisir à exaucer les prières de ses enfants, à apporter la joie là où il y avait du chagrin. Je crois que ma saison de renaissance arrive. Seigneur, je confie mes rêves, mes espoirs, mes peurs et mes blessures entre tes mains puissantes. Je sais que tu es capable de faire infiniment au-delà de ce que je demande ou pense. Éphésiens 3, 20. Je choisis de croire que tu es en train d'écrire une histoire incroyable pour moi. Donne-moi la force de continuer à avancer, même quand je me sens découragé. Rappelle-moi que chaque pas que je fais dans la foi me rapproche de ma destinée. Tu es le Dieu des miracles, et je suis impatient de voir ce que tu as préparé pour moi. Alors, ce soir, je termine ma prière avec une déclaration de foi. Je suis prêt à recevoir ce que tu as en réserve pour moi. Je crois en ta bonté, en ta fidélité et en ton amour. Mon avenir est entre tes mains, et je sais que tu es à l'œuvre, même dans l'invisible. Seigneur, remplis-moi de paix, de joie et de confiance, alors que je remets tout entre tes mains. Que ma vie soit un témoignage de ta grâce et de ta puissance. Amen.